Anhte nawku hpung hku nna lajang da ai hkungran le mat ndai gaw, nanhte a Hkristan dinghku gaw nawku hpung a dinghku langai mi rai sai ngu masat da ai a lachyum muk rai sai. dinghku kata pyaw ai ten, yak ai ten, nawku hpung hte matut mahkai nna, galoi mung shada akyu hpyi karum hkrat na hpe, nawku hpung ni lit la na re, pyaw ai ten, yak ai ten, hpung hte n taw n hka na hpe mung, shadum dat mayu ai. Bai nna kalang lang, hkungran let mat lang ra, shara ni lang ra, aten ni nga chye ai dai shaloi, dai hpe akyu shawn jai lang lu na matu mung, anhte ahkang jaw da chyalu re, kalang lang, hpung htawt ai aten ndai hpyi ai lam nga ai, mungdan shara shagu hkawm sa aten hta jai lang ra aten ni hta mung, ndai hpe mai jai lang ai lam nga ai, dai majaw anhte nawku hpung hku na, ndai hkungran let mat hpe mung ap dat ai lam rai nga ai. Hkungran let mat garai n ap yang, nan hkawng a Hkristan dinghku nna na matu, akyu hpyi shaman ai hpang, ndai hkungran let mat hpe ap dat na re. Yehowa Hkristan dinghku nnan rai nga ai, lam ai brang nan yan, Lahpai Ja Nu a dinghku hpe shaman ya nna bau sin nga u ga. Yehowa Hkristan dinghku nnan ndai hpe shi a myi man nhtoi jahtoi nna matsan dum nga u ga. Yehowa Hkristan dinghku nnan ndai hpe mada mara nna tutnawng e ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Ndai aten hta e, hkungran hkying hka na aten rai nga ai. Dai rai majaw, num ningnan hte la ningnan mung shara la ya rit. Hkungran hkying hka ndai aten hta e, shaman ga tsun ya na matu, tsawra hkungga ai, Du Kaba Garu Zau Seng hte, Du Kaba Jan Shan Jinghkawn Tawng hpe mung, saw shaga. Da sai, ndai 11 sha, shadang sha yan na, hkungran mayaw Jinghpaw de wa ai hta, anhte kaji dui, woi dui ni hku nna shaman ga tsun ya na re. Shadang sha lam ai brang nan hte 11 sha Lahpai Ja Nu, anhte a kasha hpyi yan, hkungran mayaw Jinghpaw de wa ai, ndai mayaw Jinghpaw nnan gaw, hkungran muk tsawm htap ai zawn, tsawm htap ai zawn hku rai wa u ga. Ndai hkungran muk kamdup kamsha nna, dwi sau mu ai hte maren, ndai hkungran num hkungran la yan, Ja Nu hte brang nan a dinghku mung e, nga mu nga mai ai hku rai wa u ga. Ndai ngai hpyi brang nan hte ngai sha Ja Nu yan shan lahkawng hta, 12 sha shaprat, shadang sha shaprat, kayat kaya gumja gumhkra wa ai hkum dinghku rai wa u ga. Shaprat ai 12 sha, shadang sha ni gaw, galu kaba hkum zen nna gumlang chyinghka chya lu ai rai wa u ga. Shaprat ai 12 shadang sha ni gaw, mungkan prat madang shachyut lu ai, mying gumhkawng ai 12 shadang sha ni hpe shaprat wa lu ai rai u ga. Ndai dinghku nnan hta e, galaw lu galaw sha, lagaw lata shagu hta, awng dang nna, ja gumhpraw mung lu sut lu su wa lu ai rai u ga. Makyin jinghku kahpu kanau, baw pa hpe mung e woi lakawn lu ai hte, makyin jinghku kahpu kanau, law law hpe mung e lu sut lu su ai, makyin jinghku hte dang kata, hkum dinghku rai wa u ga. Karai Kasang a Wenyi lam hta rai timung e, kasi tai lu ai, sakse hkam lu ai hkum dinghku rai lu u ga, ngu nna anhte kaji kawoi kaw nna shaman ga tsun ya ga law. Dai chyeju kaba sai, ya machyu nna, shana ra ai lam ni hpe e, ndai poi up rai nga ai, tsawra hkungga ai hpungtau Sumru Seng hpe e tsun shaga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shawng nnan, ndai dai ni na, hkungran num hkungran la hpe, Karai Kasang a man e, ta matut hkungran ra ai, sara ni hte, yawng na, hkungran hkyik hpe shaman ga hte ga ya ai, woi ga ya ai, Chyum ga hte re, chyeju dum ai re. Ga na dai ni ndai hkungran boi hta, tinang a magam bungli ni hpe tawn da, n rau n htau ai kaw na ning rai, hkungran boi hta sa du shang lawm ai, lahkawng maga na, mayu dama, makyin jinghku ni yawng hte ndai, dai ni nang kaw dung lawm nga ai hpung masha kaji kaba mahkra hpe mat ai chyeju dum ai re. Ga na ndai hkungran boi byin dai wa hkra, na amyu myu hku rum shingdau la ai, tsawra ai hpung manau, manu kawa ni hte, ramma kaji kaba yawng hpe mat ai.